te faatalofa foi i lo tatou atunuu, tatou feiloai, ia ausi maia lau faafofoga. O lea ua talia e le Afioga a Toomata Nora Leota le faaiuga a le Faamasinoga o Palota ua faaleaoga ai moliaga na ia faaulu e faasaga i le sui filifilia o Anoamaa 2, le Tofa Lauofo Fonotoe Nuafesili Pierre Lauofo Meredith. Ua le faamaonia foi moliaga a Lauofo faasaga i Lena Tagi. Peitai ua na o le faalauiloa a le Vaega Faaupufai o le Faatuatua i le Atua Samoa ua Tasi lea na faia i Solosolo i le aso 13 o Mati, ua faamaonia o se gaoioiga solitulafono po o se illegal practice ua faamaonia sa i ai le aafiaga o le Afioga a Toomata. O le silasila a le Faamasinoga o le tuuina atu o taumafa na saunia e le mafutaga a tina o le Ekalesia EFKS a lea afioaga. E le o se faiga faatosina ona o aga masani ia pe a malotia se nuu ma se afioaga. Peitai o teutusi sa i ai tupe na tuuina atu i afioaga e 7 o le itumalo, o se gaoioiga solitulafono. O le silasila a le Faamasinoga o le tapenaga lea a le Faatuatua i le Atua Samoa ua Tasi peitai, e ui e le i aafia ai le sui na tagi, ae o le silasila a le Faamasinoga e le fesiligia, o ia o le sui tauva e lagolagoina e lea Vaega Faaupufai. Ia, ou te talitonu, e pei lava ona ou taua, ou te talia ma le agaga faamaualalo lenei faaiuga. Ia, o le mea foi mai le Atua, toafilemu ai foi lo matou itumalo, ia, ona faapena lava ona ou talia nei mea ua oo mai, ia ma le faaiuga a le Faamasinoga mamalu i lenei aso. Ua faaalia le faaiuga o moliaga a Lena Tagi na valaau ai molimau, lea na le mafai ona oo atu, o se gaoioiga na faia e nisi e lagolago i le sui faipule filifilia o le mafuaaga lea. E aofia ai ma se molimau o le toalua o se tinā na molimau lagolago ia Toomata Nora, ae o le aso o le a fofogaina mau, ae aveese faamalosi mai le molimau e lona tuaa mai le maota faamasino. E pei ona silafia, e maea le valaauina o molimau, na toe valaau foi ia mau e toalima e leai se isi na toe aliali atu i le maota faamasino. Faaalia la e Toomata o se isi lea o vaega taua i lana tagi, e ao ona silasila totoa i ai mo le lumanai o nisi mataupu tau i tagi o le palota, ae faalavelave ai nisi e taofi molimau e lagolago ai ni moliaga. E ui lava ina le faigofie lenei mataupu, e le faigofie foi le sailigamalo. Ia, ae e tele ni mea o tutupu e punafanau mai ai se mea lelei mo le alu i luma o faiga palota a le tatou atunuu. Ia, se tasi o mea, o i nei lava le Ofisa Faamasinoga e ao lava ona mautū ma puipuia malu ia molimau faapea se potu ma ni auaunaga e a foi e taitaiina ai ma saogalemu ai le au molimau ae le i gasolo mai e fai o latou faamatalaga. Ae le gata i lea, ia o e foi e taofiofia le amiotonu, ia ma faasese ma faamata'u tagata. Pau lava lea o se manatu, o le saolotoga o se mea e sili ona taua. Ia, o lea foi ua afio mai tupu ma ee o lo matou aiga sa Toomata, le afioga ia Leota faapea le aloalii ia Pulepule, ia o le agaga maualuga lena i le latou tapuaiga mau ua mafai ai ona toafilemu lenei mataupu. Se finagalo o le Afioga a Toomata Nora Leota, ma sa tapa foi se finagalo o le sui faipule filifilia o Anoamaa 2. Lau fetalaiga Lauofo, aumai sou finagalo o lea ua maea le mataupu ua Faafetai i le Atua ua iu ma le manuia le faamoemoe. A i ai se aso na tatou, leaga o lea se i fai se matou tala ma le itumalo. Ae faafetai. Le faipule o Anoamaa 2 ua faatumau lona filifilia o le Sui Taitai foi o le Vaega e Puipuia Aia Tatau a Tagata, le Tofa Lauofo Fonotoe Nuafesili Pierre Lauofo Meredith. I se tasi o tagi o le palota o lea ua amata ona suesue molimau o le mataupu mai le itumalo faapalota o Falealili Numera 2, i le tagi e Vele Talaola Fuimaono Lotomua Avauli, faasaga i le sui na manumalo ua toe filifilia, le afioga a Fuimaono Teo Samuelu Atiifale. Na amata suesuega i le molimau muamua a le itutagi i le moliaga o faatosina solitulafono na tuuina atu ai i le molimau e le ua tuuaia le $100 ma se fagu malosi i se faatasiga i le maota o le faipule i Fagalii i se taimi o le masina o Mati a o lumanai le palota ia Aperila. O lo o i ai foi moliaga a le sui faipule filifilia Faasaga i le sui tauva o le Faatuatua i le Atua Samoa ua Tasi ua faauluina moliaga o faatosina solitulafono. I le mataupu mai le itumalo Gagaemauga Nu.1, lea na teuteu ma ave i tua ina ua maea ona sainia le maliega, ua tuuina atu nei i le Faamasinoga le talosaga a le loia a le sui faipule filifilia, o lo o faasaga i ai tuuaiga le afioga ia Tuala Tevaga Iosefo Ponifasio, ina ia faamaonia le sainigalima ua maea ona faia i le va o le ua tagi Laufou Alofipo Faamanu Manase ma le sui na manumalo. O le talosaga lenei ua mafua ona ua toe sui le finagalo o Laufou e pei ona suia ai lana loia ae faaauau le suesueina o le mataupu. O le vaiaso fou e toe fofogaina ai mo se tali a le loia a le itutagi i lea talosaga. Se vaaiga lata mai i le tulaga ua taoto ai faamasinoga o faatosina o le palota ua maea, o lea ua toe foi i le faamasinoga nisi o tagi sa i ai maliega e ave i tua, e pei o le itumalo o Sagaga 4, Aana Alofi Nu.2 ma Gagaemauga Nu.1. A o talia ia mataupu faapea foi tagi sa i ai maliega i le vaiaso nei e toe faaui foi i tua. Ae o le a toe valaau e alo ai ai lea tulaga, o lo o tumau pea nofoa o lo o umia e Vaega Faaupufai e 2, 19 mo le Vaega e Puipuia Aia Tatau a Tagata, ae tumau le 26 o nofoa o le Faatuatua i le Atua Samoa ua Tasi. O mataupu o lo o i luma pea o le Faamasinoga e faamausali aiaiga aemaise o suesuega o moliaga o ni faaiuga o le a aumai i se taimi, o le a iloa ai ni suiga o le a toe i ai i le aofaiga o nofoa e umia e Pati Faaupufai e 2. O le lanu mumu, lanu moana ma le paepae na laei ai le faitau selau o le toatele na auai i le savali filemu, na tapenaina e nisi o le mau ua taua o Samoa mo Samoa ma le tumanu ae le tūlogologo. Na tumutumu ai le alatele mai le uati i le taulaga agai atu i le malae o le faautugatagi a Samoa i Tiafau i Mulinuu, ma sa faaalia ai le aia tatau a tagata e lagolagoina le mausali pea o le tumaoti o le Faamasinoga ma ana galuega fai, aemaise faaiuga, faapea foi ona faaleo ai lagona o le le mautonu, ona o lea ua savalia le 4 masina e le i tu se Malo ona e le i usuia le Palemene talu ona maea le palota ia Aperila. O saunoaga o le aso na lagona ai foi le saga lagolagoina pea o le taofia o so o se sauaga faasaga i le ituvai o tinā ma tamaitai, o se mau na mafua ai foi se savali filemu i le amataga o le vaiaso na tea nei. E le gata o le savali i le taulaga i Apia, ae na molimauina foi i ata i luga o le api o Foliga, le i ai o ni savali i nisi o nuu i le motu i Salafai, e pei o le afioaga o Taga, na ave ai foi le tuualalo i le Palemia tausi le tumau. O le aso ma le faamoemoe e le faamata fauloaina so matou leo Tuilaepa, se i oo atu sa matou faamatalaga. E sili lava le toa na te pulea lona loto i le toa na te aea le olo. Te fiu lava e ae le olo e te palasi ae a. A o le aso Tuilaepa, faaseese malie ese. Seese malie ese ia. Ae tuualalo mai le tamaitai e le o le ua alu ai tamaitai ua lagolagoina Salafai avea ma tatou Palemia. Le afioga ia Fiame Naomi. Le aso ma le faamoemoe Tuilaepa, ua lava lea, ua lava lea. Ma matou maoga i au faamatalaga ae le manaia. O le aso ma le faamoemoe, ia, tulai mai le faigamalo lea a le FAST e fai lo tatou Malo. Faafofoga mai Samoa i fafo, Niu Sila ma Ausetalia ma Amerika, lagolago mai le Vaega Faaupufai a le Tau Faatuatua i le Atua Samoa ua Tasi. Ia o le aso ma le faamoemoe e le faamata fauloaina so matou leo, matou savalivali, e le o se agaga maualuga, o le agaga e tumu le loto faaaloalo aua le matou lagolagoina o le afioga ia Fiame Naomi. Ia, aumai le salelelofa o le Atua e salaki ai lenei aso. Ua matou faaopeopea lava ma fesuga i faafeagaiga ma lenei nuo Salevalasi, Falefa ma Faigata, faapea foi Salemuliaga. Matou te momoli atu ai o matou alofaaga. Fiame Naomi, tautuana ma oe, ia aua lo ta faigamalo. Ia uma atu se toa ae tulai mai oe o se toa. Tauave lo tatou atunuu Samoa. Soifua ma ia manuia Samoa. Sa filemu ma iu manuia tapenaga o ia savali, ae sa le tuua ai pea le galuega tauave a le vasega o malu o le Malo, o le tausia o le filemu ma mataitū nisi gaoioiga e ono soli ai le Tulafono e tatau ona usitaia e tagata uma. Ua faailoa e le Taitaifono Aoao po o le Pro Chancellor o le Iunivesite Aoao o le tatou atunuu, le faletua le Afioga i le Tuimanuasina Emma Kruse Vaai, le toe filifilia o le Pule Sili o le Iunivesite a Samoa e avea ma Polofesa po o le Honorary Professor o le Vaega o Suesuega i Totoga Fanau a Tinā ma Tamaitai faapea le Soifua Maloloina o Tamaitai mo le Iunivesite o Otago i Niu Sila. O le toe filifilia o le Pule Sili, le Susuga ai Honourable Professor Alec Ekeroma, e mo le isi 3 tausaga e maea ia Fepuari o le tausaga e 2024. Faaalia e le Taitaifono Aoao o le Iunivesite a le atunuu, o se mitamitaga lea i le toe valaauina o le Faauluuluga o le Iunivesite a Samoa e taitaia lea vaega o aoaoga a le Iunivesite i Otago, ona o se tasi o auaunaga e fesootai i ona tomai aoaoina. O le Susuga Aiono Alec Ekeroma sa avea ma polofesa o lea Iunivesite i Niu Sila, a o le i filifilia e faauluulu i ai le Iunivesite Aoao o Samoa. O le afioaga o Safotu i Savaii ua oo i ai le faasologa o le tatalaina o faleaoga tulaga lua ua toe fausia i lalo o fesoasoani tupe a le Malo o Iapani, e pei ona sa molimauina i le ogatotonu o lenei vaiaso. O se galuega ua fausia ai potu aoga e 10 ma nofoaga mo faleui e faaaoga e fanau ma ua fausia lelei mo le tulaga maualuga o le soifua maloloina. O lea galuega sa i ai ma le sao o le afioaga, ae o le foai a Iapani e $272,000 Samoa. Sa auai le sui faipule tamaitai filifilia o le itumalo Gagaifomauga Nu.1, o le Minisita tausi foi o le Matagaluega o le Soifua Maloloina, le Tofa Faimalotoa Kika Stowers Ah Kau, o le Palemia tausi le tumau, ma le Minisita tausi o le Matagaluega o Aoga, Taaloga ma Aganuu. Faaalia le Amepasa o Iapani i lo tatou atunuu, Terasawa Kenichi, o le fesoasoani a lona Malo talu mai le tausaga e 1991, e agai tonu i le faaleleia o atinae mo le manuia o tagata lautele e pei o falemai, faleaoga ma faalapotopotoga tumaoti. Feiloai a taeao mo le taualuga. Soifua.